Welcome my dear students. This is a new episode for English for Prep 1. أهلا وسهلا بطلبة وطالبات الصف الأول إعدادي. هذه حلقة جديدة من مادة اللغة الإنجليزية تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. هيبقى عندنا في الحلقة دي يونت جديدة، واحدة جديدة بتتكلم عن It's my favorite subject. هنتكلم على يومنا الدراسي العادي. هنتكلم عن السبجكتس بتاعتنا، المواد الدراسيه، هنتكلم على التايم تيبلز. بما ان احنا لسه في بدايه العام الدراسي فلازم نتكلم عن نفسنا ونعرف نتكلم عن نفسنا صح بالانجلش. فكلمنا عن الفاميلي و we talked about ourselves وكلمنا عن نفسنا. Let's start our lesson for lesson 1 today. We are going to start by knowing number 1 we're going to speak about our school subjects على المواد الدراسيه بتاعتنا. تاني حاجة number 2 how to tell time correctly. ما دام احنا هنتكلم على التايم تيبلز، على الجداول المدرسية بتاعتنا، لازم نكون عارفين ازاي اقول التايم الوقت بالانجلش بشكل صحيح. And number 3 we are going to read a text about a typical day at school. يوم عادي في المدرسة. في صديق لينا هيحكي لنا عن يومه العادي في المدرسة بيكون ماشي ازاي. Let's start. First word هنبتدي بالسبجكت بتاعتنا، بالمواد الدراسية، هنتعرف عليها ازاي نقولها بالانجلش بشكل صحيح. هقول الكلمة please repeat after me. رددوا ورايا الكلمة عشان ننطقها بشكل صح. Number 1 Arabic اللغة العربية Arabic. Number 2 it's our favorite subject، أكيد المادة المفضلة بتاعتنا كلنا English. And then we have science مادة العلوم. And we have math وده الشورت تيرم، ده الكلمة المختصرة لكلمة الرياضيات بالإنجلش. ممكن نقول mathematics but the short form النسخة أو الكلمة الأقصر هي اسمها math رياضيات. So science and math. And then we have social studies الدراسات الاجتماعية social studies. And then we have religion التربية الدينية religion. And we have art and رسم. And we have home economics هي subject مكونة من كلمتين اللي هي الاقتصاد المنزلي home economics. And then we have drama when you go to the school stage مسرح المدرسة وعايز تعرف acting how to act ازاي امثل، نقول عليها المادة دي drama. If you are going to know more about computer بنقول عليها computer studies. بدرس المواد المتعلقة ازاي استخدم الكمبيوتر computer studies. So we have drama and computer studies. هناخد بعد كده حاجات بنلاقيها في المدرسة سواء أشخاص or things أشياء. Like what? Like bell الجرس، ده اللي بيعرفنا التايم بتاع الستارت and the end of a lesson. بداية أو نهاية اللسن الحصة بنعرفها لما بنسمع البيل rings، لما الجرس يعمل ringing بيرن. And then we have break in the middle of the school day. في منتصف اليوم الدراسي بيبقى عندنا break to eat, to go to the playground، أروح البلاي بتاع السكول، to go to the library، أروح المكتبة، أو أعمل activities غير إن أنا أدرس، بروح بيبقى عندي break. I have a break. So in the break I can go to the playground or I can go to the library المكتبة. اوكي، تعالوا نشوف مين البيرسونز او البيبل اللي بلاقيهم في السكول بيساعدونا. like head teacher المدير مدرسة head teacher. وايه تاني الحاجات اللي ممكن نلاقيها بتساعدنا في نعرف تنظم لنا اليوم الدراسي السكول داي؟ تايم تيبل اللي هو الجدول بتاعنا اللي بيبقى فيه السبجكتس والمواعيد الكلاسز والليسنز بتاعتنا. And then we're going to talk about
في السكول لايف او السكول داي بيبقى عندنا بريك عشان ناخد different meals، وجبات مختلفة. like what؟ ايه الوجبات؟ we have in the morning breakfast and then we have lunch وجبة الغداء and then we have dinner breakfast lunch and dinner. تعالوا نشوف طريقة جديدة نعرف بيها new vocab، الكلمات الجديدة. بدل ما نشوفها word and a picture كلمة وصورة، تعالوا ناخد لها احنا كبار دلوقتي in prep 1. احنا في أولى إعدادي، عايز أشرح الكلمة in a sentence بجملة تعبر عنها. like what؟ like Arabic. what is Arabic؟ هقوله the main language of Arab people، دي اللغة الأساسية للعرب أو الشعوب اللي تتحدث اللغة العربية. so the main language يعني لغة of Arab people. art، هو ايه الارت؟ It is a subject، دي المادة about painting and drawing، المتعلقة بالتلوين والرسم. So we call it art. And then we have the break. It's the time at school، ده الوقت اللي في المدرسة when you don't have lessons، اللي ما يبقاش عندك فيه classes حصص أو دروس. Computer studies، ديت السبجكت for learning how to use a computer، دي المادة اللي بتعلم فيها ازاي استخدم الكمبيوتر. And we have drama. It's a subject about acting. It's a subject about acting، دي المادة المتعلقة بالتمثيل. English، it's the language of England، دي لغة زي دول countries like England إنجلترا. the USA دي الولايات المتحدة الأمريكية، the United States of America، وده الشورت تيرم بتاعها، ده الابريفيشن أو الاختصار بنقول عليها the USA and many other countries. ودول تانية برضو بتتكلم المين لانجوج بتاعتها، اللغة الأساسية بتاعتها الإنجليش. and home economics، بنتعلم إيه في الهوم economics؟ the subject for learning about cooking اللي هو الطهي and skills for the home، إيه المهارات اللي بنحتاجها في المنزل بتاعتنا العادية، إدارة المنزل وهكذا. and we have religion الدين اللي بندرس فيه معتقداتنا الدينية، the subject for learning about what people believe in، ايه معتقداتنا الدينية religion. and science طبعا ليها فروع كتير زي الفيزيكس، الكيمستري، البيولوجي، فيزياء، كيمياء and أحياء. so it's a subject for learning about how to test and understand facts، اللي بتعلم فيها ازاي اختبر و افهم الفاكتس الحقائق like biology الأحياء والكيمستري كيمياء and physics الفيزياء. and then we have social studies الدراسات الاجتماعية، the subject for studying people بدرس فيها الناس، عادات الناس and how they live وازاي هم بيعيشوا. we still continuing بنكمل الفوكاب بتاعتنا. library، بنعمل ايه في اللايبراري؟ it's a place where you can borrow and read books، المكان اللي أنا I can borrow، اللي أنا أقدر أستعير books كتب and read them وأقراهم. playground، البلاي it's a place outside، بيبقى بره المبنى بتاع الجزء بتاع الكلاسز، بره الفصول where children at school can play، اللي احنا كأطفال في المدرسة نقدر نلعب فيه. we call it playground. bell، ده الأوبجكت، ده الشيء that makes a noise بيعمل لنا صوت when you ring it، لما أنا برنه it's call it bell. hall it's like a large room، دي القاعة الكبيرة. it's a large room where people can meet together، القاعة اللي احنا ممكن نتقابل فيها، ممكن تبقى hall it's English hall، ممكن القاعة دي متخصصة للإنجليش classes لدروس اللغة الإنجليزية أو الساينس we call it hall. and typical، لما أقول لك tell me about a typical school day، your typical school day، اليوم بتاعك اليوجوال العادي التقليدي، الروتين بتاعك ازاي؟ typical means usual. كده يبقى احنا covered all the vocab for this lesson، معظم الكلمات الرئيسية للدرس ده. تعالوا ناخد شورت كويز، هنشوف البيكتشر وتقولوا لنا البيكتشر دي بتعبر عن انهي subject. okay so number 1 we see here some letters. so this is what? excellent, this is Arabic. Bravo. Number 2 ABC, so we talk about English. 3 we use calculator.
and ruler. So we talk about amazing math. Bravo. And number 4, we test and we understand. We try new things. Amazing science. Number 5, we have different masks. Yes, we know about acting in drama. Amazing. 6, we color and draw in this subject. So we call it art. Excellent. We know about cooking in this subject. We call it, yes, right, home economics. Home economics. We learn about computer, so it's, yes, right, computer studies. We learn about music, so we call it, yes, music classes, when we study music. We study musical instruments. Number 10, we know about beliefs, معتقدات. So this is religion. This is religion. You did a great job. Bravo. Let's have another exercise on the vocab. We have Arabic, art, computer studies, and English and math. So let's see the definition, تعريفاتهم. A, we learn about numbers in this lesson. بنتعلم عن الأرقام في الدرس ده أو في الحصص دي. B, it's the language of Arab countries. دي لغة الدول العربية. C, we paint and draw in this lesson. بنلون وبنرسم في lessons دي. D, we use a mouse in this lesson. بنستخدم الماوس. And then E, it's the language of England. دي لغة England, إنجلترا. So number 1, Arabic will be, yes, right. B is the language of Arab countries. دي لغة الدول العربية. 2, art. Yes, amazing. C, we paint and draw in this lesson. بنرسم وبنلون في هذه الدروس. Computer studies. D, we use a mouse in this lesson. And for English, right, correct. It's the language of England. دي لغة إنجلترا. 5, math. It's A, we learn about numbers. Let's move to another skill. هنتعلم مهارة جديدة. هنسمع 2 friends or 2 colleagues. اتنين 2 girls بنتين in the school في المدرسة، هم أصدقاء، هيكلمونا على التايم تيبل بتاعهم، على الجدول المدرسي بتاعهم، وهيعرفونا ايه الفيفوريت سبجكتس، وده عنوان اليونت بتاعنا، ايه هي المواد اللي بيفضلوها. and we need to know more about them. عايزين نعرف أكتر عنهم. Our friend's name Amal and Angie. We are going to read and listen for Amal and Angie this conversation. Amal says, I like the new timetable. أنا حابة الجدول الجديد. What's your favorite day, Angie? إيه هو اليوم المفضل بتاعك in the timetable? Angie, I like Thursday. أنا بحب الخميس. Why? We have social studies. عندنا social studies. First on Thursday. Then we have English. وبعدين we have English classes. And then we go to science. وبعدين we have science. That's my favorite subject. يبقى Angie, her favorite subject is, yes, science. أمل, my favorite day is today. يومها المفضل هو اليوم اللي هم بيتكلموا فيه, which is Sunday. The beginning of the week, ده كان أول يوم في الأسبوع المدرسي. We have math, first and second lesson. So first and second lesson is math. After break today. I love math. Then we have science and art. Then we have, وبعدين بيبقى عندهم classes بتاعت الساينس and art. Angie says, I like art. Angie بتقول لها I love art أو like art. I'm not very good at it. بس أنا مش كويسة قوي في الart. What do we have tomorrow? إيه اللي إحنا هناخده بكرة؟ أمل, English, then religion is next. هناخد English and then religion, وبعد كده التربية الدينية. Then Arabic and then home economics. After break, بعد البريك we have social studies, عندنا دراسات.
Then we have science and computer studies. Finally في النهاية خالص we have music. عندنا حصة موسيقى. And you will say, when do we have drama؟ امتى هيبقى عندنا دراما، عندنا مسرح أو acting؟ هنعرف أكتر عن التمثيل. أمل، that's the last two lessons. دول آخر درسين on a Tuesday. And the last lesson Wednesday. وآخر درس on Wednesday. It's time for the next lesson. بتقول لها خلاص دلوقتي عندنا lesson جديد. Now see you later. أشوفك in the end of the day. تشوفها في نهاية اليوم. So now we have read and listened to a conversation between Angie and Amal. Let's see some questions. تعال نشوف بعض الأسئلة. What is Angie's favorite subject؟ نفتكر كده. What did Angie say about her favorite subject؟ المادة المفضلة اللي هي قالت لنا عليها. Number 2. Does Angie like art؟ هل Angie قالت إن هي بتحب الارت؟ And number 3, is she good at it؟ هل هي كويسة in art في مادة التربية الفنية؟ Let's remember. Okay. Again. So what's Angie's favorite subject؟ لو نفتكر. Amazing. Yes, she said her favorite subject is science. Science. العلوم. Number 2, does Angie like art؟ هل إنجي كانت بتحب التربية الفنية؟ Yes she does. Yes she does. فعلا هي قالت إن هي بتحب الارت. Number 3, is she good at it؟ هل هي كويسة؟ She's good at art. هل هي كويسة في الارت؟ هل هي جيدة في الارت التربية الفنية؟ No she isn't. But still she loves art. بس لسه هي بتحب الارت. As long we are talking about timetables، لما اتكلمنا عن الجداول واتكلموا عن Wednesday and Tuesday, we need to talk about time. محتاجين نتكلم على الوقت. أقول إزاي what the time the class will start. إمتى الكلاس هيبتدي. تعالوا نتعرف أكتر على التايم على البورد. ما دام احنا هنتكلم على التايم والتايم تيبلز والجداول، لازم اعرف how to tell time in English correctly. ازاي اقول الزمن في الانجليش بطريقه صحيحه. We have here different kinds of watches and clocks. عندنا يعني في ساعه ديجيتال، في ساعه الكلوك العاديه. عايزين اعرف ازاي how can I tell the time correctly. ازاي اقدر اقول التايم صح. Let's see. Here we have a clock. عندنا ساعة. تعالوا نجرب كده ازاي ممكن اقول التايم عليها بشكل صحيح. عندنا two hands. عندنا عقارب. التو بنقول عليهم الاور clock and المينت clock. This is our clock وده المينت clock. Okay. So this is the hour clock. We said it's 8 o'clock. كده الساعة 8 بالظبط. So we say it's 8 o'clock. طيب. We have two ways to tell the time. عندنا طريقتين ان انا اقول بيهم التايم. الطريقة العادية ان انا اقول لو انا المينت ده اتحرك وبقى هنا. So we have 5 minutes. عندنا كده 5 دقايق بعد ال 8 o'clock. فهقول حاجة اسمها past. It's 5 past 8. يعني ايه؟ كده انا عندي 5 minutes 5 دقايق بعد الساعة 8. لو جت هنا so I will say 10 past 8. طب هنا it's 15. بس عندي كلمة تانية لما يبقى عندي 15 minutes 15 دقيقة بنقول عليهم ايه؟ quarter. So it's quarter past 8. past 8. يبقى كده عندي ربع ساعة بعد الساعة 8. طيب if it's here so I have like
20 minutes. So it's 20 past 8. وهنا وهكذا 25. مش لازم تبقى 5 و 10 حتى لو 11. So it's 11 past 8 etc. لحد ما اوصل هنا we have like what? It's 30 minutes. It's 30 minutes بقول عليهم ايه؟ half. نصف. So هقول it's half past 8. نصف ساعة بعد ال 8 o'clock. So it's half past 8. فطول الوقت أنا ببتدي بالإيه؟ بالminutes، بالدقايق، وأقول past. past means after equal after يعني بعد. and then وبعدين بقول الساعة. الساعة اللي هنعرفها من الشورت هاند، العقرب القصير. طيب بعد ما اجي half past 8 عديت المنتصف، هنا بنكمل السيركل بتاعت الكلوك وبقول to إلى. فهنا لما يجي لي اللونج هاند بتاع المينتس ويبقى هنا على ال7، يبقى أنا كده I have 25 عشان الساعة الأور تبقى 9. So I will say it is 25 to 9 اللي احنا بنقولها بالعربي اللي هي 9 إلى 25 دقيقة مثلا، or it's here هتبقى مش 25 minutes هتبقى 20 minutes. So it's 20 to 9. 20 to 9. And then we have here, if the long hand comes here, so it's quarter. ده الرابع. So it's quarter to 9. It's quarter to 9. اللي احنا بنقول عليها 9 إلا ربع. It's quarter to 9. طيب هنا it's 10 to 9. 10 إلى تبقى الساعة 9. and it's 5 to 9. 5 إلى التايم بتاعي. طيب ده احنا عرفنا دي الطريقة الأولانية اللي ممكن أقول بيها التايم. This is the first way or method. دي الطريقة الأولانية اللي أنا أقول المينت then الأور، أقول الدقايق وبعدين الساعة. فيا إما هستخدم past يعني after، يا إما هستخدم كلمة to إلى اللي هي إلا. فpast دي اللي احنا بنستخدمها in Arabic we say we and this is it's إلا. Okay? Let's continue. So remember 15 minutes equal a quarter of an hour. ربع ساعة. So if I don't have to say، أنا مش مضطرة أقول it's 9 it's quarter past 9 or it's 15 past 9. أنا ممكن أقول it's a quarter past 9 يعني 9 وربع. 30 minutes it's a half of an hour. So a half or a quarter. التايم هنا زي ما قلنا بقول بالطريقة الأولانية minutes الأول وبعدين past or two and then the hour وبعدين الساعة. الطريقة بقى التانية إن أنا أقول الأور وبعدين المينتس، أقول الساعة وبعدين الدقايق. إزاي؟ زي هنا ما شايفين أقول it's 9:15 ودي طريقة تقريبا إن معظم الناس بتستخدمها عشان أسهل شوية. فأقول it's 9:15. تعالوا نشوف examples how to tell time. Here we have I have here it's 8 o'clock. This is the easiest way. دي أسهل طريقة لأن أنا لما يكون الساعة بالظبط so it's 8 o'clock. لو هنا هتبقى 9 o'clock. Then we have another example here. It's 9:15. دي الطريقة الأسهل. أنا أقول ال hour and then the minutes. So it's 9:15. طب الطريقة التانية اللي بتيجي بيها بالminutes so ال 15 minutes دول we call it quarter. So it's a quarter past 9. A quarter past means after بعد so it's a quarter past 9. This example we have in this watch في الساعة دي أو الكلوك دي بلاقي إن هي 11 إلا ربع.
So I can say it's a quarter to 11. A quarter to 11. 15 minutes, we call it a quarter and then 11. The easiest way, الطريقة الأسهل الثانية إن أنا أقول minutes then the hour and then the minutes. الساعة وبعدين الدقيقة. I can say 10:45. 10:45 means 10:45 دقيقة. Another examples we have 11:05. As we see, it's 11 and then 5 minutes, so I can say 11:05. Or another way, it's 11:05. ببدأ بالminutes and then the hour. So 11:05 after 11. Here we have, I have here half an hour, نص ساعة. So I can say it's 11:30. أبتدي بالminutes and then the other way, الطريقة الثانية أو second way, I can say 11:30. 11 ونص. كده يبقى احنا كده تناولنا examples كتير وشرحنا ازاي ممكن أقول التايم. إن أنا ممكن أبتدي الأول بالطريقة اللي أنا أقول it's 9:15 مثلا، يبقى أبتدي بالساعة and then the minutes. Or I can start with the minutes، أبتدي بالدقايق and then the hour، ويبقى في يا إما past اللي هي we or to اللي هي ال. تعالوا بقى نعمل exercise how to answer question asking me about the time، إن أنا أكتب التايم. تعالوا نشوف مع بعض. Here we have write the times in words. اكتبوا التايم الزمن في كلمات. تعالوا نشوف الاكزامبلز اللي عندي. Let's see some examples here. نشوف أمثلة. Number 1 الواتش اللي احنا شايفينها دي. So yes, it's a 2:15. I can say it's 2:15. As we see here. Here it's 2:15 زي ما احنا شايفين. It's 15 minutes after 2, so it's a 2:15. I can say it the easiest way. I can say it's 2:15. Number 2, it's 8 o'clock. As we see, it's 8 o'clock. And number 3, it's 1:30. 1:30. أو I can say it's 1:30. 1 ساعة and then 30, which means it's 30 minutes أو 30 دقيقة. Number 4, look at number 4. If I want to say the easiest way, الطريقة السهلة بتاعتنا ممكن I say what? Okay. I can say it's 4:25. It's 4:25. Or I can say it's 4:25. 25 دقيقة بعد الساعة 4, so I can say it's 4:25. Number 5, it's 11:45. 11 إلا ربع. Or I can say it's 10:45. 10:45 دقيقة. And the last one, it's 5:07. 5:07, which means 7 إلى 5 دقايق بالظبط. Or I can say it's 6:55. وكده يبقى احنا قدرنا how to tell time correctly in English. ازاي اقول التايم بطريقه صحيحه الانجليش. وهناخد exercise بعد كده in next episodes في الحلقات اللي جايه ازاي برضو how to tell time in the right way. دي مش هتبقى المره الاولى والاخيره how to tell time، يعني احنا نعرف فيها ازاي نقدر اقول الوقت. Today we have covered so many topics. غطينا بعض الموضوعات. We learn how to speak about school subjects. عرفنا اسامي السبجكت بتاعتنا، المواد الدراسيه. We know how to tell time correctly. عرفنا ازاي اقول time بشكل صحيح. This is the end of our episode. دي كانت نهاية الابيسود بتاعتنا من Unit 2. It's my favorite subject. سعيدة جدا بتواجدي معاكم في الحلقة دي and see you next episode. Thank you.